Pathen tahsan ho hin, Pathen itahsan u ahin chule athu itahsan u ahi. Pathen itahsan nau le athu itahsan nau chu ituh det u ngai ahi. Pathen katahsan in, athu katahsan e iti man a chu, Pathen min a thu kiphong jouse chu tahsan ding tina hilou hile ahi. Hiche thudol a hin Pathen lekhabu theng in gihsalna einei uvin ahi, warning eipeh uvin ahi. Mun tamtah a hiche ho thu chu imu uvin ahi. Pathen min mangcha a thu kiphong ho jouse, thu kisei jouse chu imo tahsan lou diu ahi. Pathen lekhabun hitobang ho chu patep un tia eiseipeh u hi ahi. Hiche Bible chang mun khat chu ana sim u hitin, Johan lekhathot bung 4 chang 1na a hiti asei ahi. Ngaite ho, nanghon lhagao tapou tahsan hih un. Ahin amaho chu Pathen a kon ahi, ahilou hettohna dingin lhagao ho chu kholto in patep jiuvin. Ajeh chu vannoi leiset chunga themgao lhem ho tamtah asohdoh tai. Pathen in thutheng te simdoh phat te eiboh peh u hen lang. Vannoi leiset a themgao lhem tamtah gao thuseidoh, sohdoh tai. Hiche jeh chun amaho chu patep uvin, kholchil uvin. Athuseidoh u chu Pathen a kon hinam hilou ham ti chu kholchil uvin ati hi ahi. Hia tunia hi gao thuphon patep ding dan ihin sei diu hi ahi. Adih adihlou hetna dinga iti kholtoh ding ham. Hiche lampi ho chu ihin sei diu ahin, patep iti tengle kholtoh, dih ham dihlou ham, Pathen a kon hinam hilou ham ti chu kholtohna ding dan lampi chu ihin sei diu ahi. Amasapen tah a gao thuphon doh dih hinam dihlou ham ti kholtohna phapen, patepna lampi phapen tah chu Pathen thu toh kitoh hinam ti vetlhah hi ahi. Gao thu kiphongdoh chu Pathen thu dungjuiya kiphong ahinam, Pathen thu toh kitoh hinam ti phatecha vetlhah ding hi ahi. Het ding khat chu gao thu phondoh adihlou ho hin tamtah hin Pathen thu jabolna anei lou hi ahi. Pathen thu jabolna a kiphong ahipon, Pathen thu belapna a kiphong tamtah um ahi ahin. Tengle Pathen thu dodalna a kiphongdoh tamtah um ahi ahi. Pathen thun asei louhel seidoh gote gao thuphon tamtah um ahitan ahi. Chujeh a chu gao thu kiphongdoh chu amihem pa ham, amihem nu ham a vet ding hilou. Ivet da ham, ahilouleh ideisah man ham a chu agao thuphon chu moh lah lah ding ahipon. Pathen thun asei hinam, Pathen thu toh kitoh hinam. Gao thu kiphonna a chu Pathen thu kibelapna um ham, ahilouleh Pathen thu kiladohna um ham, ahilouleh Pathen thu kijabol louna um ham. Nahet diuva kahin seinom u chu, themgao lhem tamtah hin Pathen lekhabu theng hi aphoh ali lou hi ahi. Amahon aphon u bou chu Pathen thu ahisah u hi ahi. Hiche chu themgao lhem ahi. Hitobang gao thu kiphong, Pathen thu phong keu nom lou, themgao masa ho jabolna neilou, Pathen lekhabu theng jabolna neilou a, ama thuphon bou thu hisah kiti poupou chu themgao lhem ahin, hitobang gao thu kiphong chu Pathen thu toh kitoh lou ahin, hitobang ho chu lah lou ding hi ahi. Hiche thu hi Pathen lekhabu theng in jong aseiyin ahi. Hichu Isai themgao lekhabu bung 8 chang 19 chang 20na a kisun ahin kahin sim ding ahi. Ijeh inem itile amahon najah uva doithem ho le mitpil doithem ho phui samsam a doi thu seisei ho chu gadong uvin, atiu chu mipin a Pathen adoh jo lou ding ham? Kon mihing ho khel a mithi ho adoh jo ding ham? Dan thu le hettohsahna joh doh ding ahi bouve. Amahon hiche thu hi sei jongle hiche a chun khovah aumpoi ti chu. Hitobang gao thu phon, themgao lhem ho a kona gao thu kiphon, lhagao dihlou a kona gao thu kiphon ho a chun khovah aumpoi ati chu. Hijeh chun amaho tobang chu khonung ti gadong ho uvin, nadoh diu le Pakai dan thu hettohsahna joh dong uvin ati chu. Pathen lekhabu teng joh dong uvin. Pathen lekhabu tenga chu nachon ding dan, na um ding dan, na khonung thu diu chu kiseipeh ding nahiuve ti chu. Tulai mi tamtah lheplha um hi, ama mimal hen lang, a insung hen lang, kiloikhomna hen lang, nam thudol hijongle, khonung thu hetnom valna jeh ahi, gao thuphon dihlou kila ji ahi. Adehset a themgao lhem ho hin, mihem alungdon laitah, alungkham laitah, ahiloule nam khat ham, gam khat ham chu alungkham laitah ahile chea chu chance ala nom ahi. Ajeh chu ipi ham itile amahon atamjo a hi khonunga phat hung lhung dinga thilsoh ding aha phon nom ahi. Bible a thu kisut ithaset uva, ihinkho man ding dan le khonunga Pathen in thil hung lhung ding asei ho ithaset uva, gao thuphon dang dang idoh tengule iche khel diu ahi. Chujeh a kasei nom chu, themgao lhem ho hin Pathen lekhabu teng ngaisangna himhim aneilou chu. Anungjui ho jong hi amaho tobang bang chu. Pathen thun asei ati jongle ana khang asip jeng chu. Pathen thu ngainom louna, Bible thuhil ngainom louna, geltah hung lut nai chu. Gao thuphongpa ham, phongnu ham bou chu angaisang uva, Pathen lekhabun ipi asei ham ti himhim adon talou chu. Hitobang mihem ho chu ache khel loule koi che khel ding ham? Pathen in ahu ala khom Pathen lekhabu teng ingainom lou teng chule Satan aw kijaja jeng ding ahi. Chujeh a chu Pathen aw najah nom ahile Pathen lekhabu teng simin. Pathen in athu mang chu ana kihoupi ding ahi. Pathen thu toh kikal ho, gao thu kiphong ho chu natahsan lou ding. Hitobang chu Pathen a kona kipuimangna ahi ti hi tunia hi kichehtah a kahin sei ahi. Chule ani channa a gao thuphon doh, adih ham adihlou ham ti patepna kholtohna lampi chu, gao thu kiphongdoh chun Christa adopsang hinam, Jesu Christa achoisang hinam? Hiche gao thu kiphong chun Jesu Christa toh mihemte chu akimutosah hinam, Christa min loupina ding hinam ti chu phatecha kholtoh ding hi ahi. Gao thu kiphong tamtah lhagao dihlou, themgao lhem ho a kona gao thu kiphong tamtah hi Jesu Christa dopsangna ding ahipon, amaho kidopsangna ding hi ahi. Jesu Christa natoh le thilbol dopsangna ding ahipon, amaho natoh dopsangna ding le amaho thilbol dopsangna ding hi ahi. Hiche jeh a hitobang ho chu tijat umtah hi ahi. Themgao lhem ho hin Jesun ipi asei ham, Jesu Christan ipi atoh ham, Jesu Christan vannoi mite huhhingna dinga ipi eitohpi uvem ti sanga chu amahon gao thu ipi aphondoh u ham, amaho thusei chu adopsang nom joh hi ahi. Pathen min dopsangna ding sanga amihem kidopsangna tamjo hi ahi. Phatechan veleu chun anungjui ho jong hi datmo a um a um hi chu. Pathen dopsangna lam hitalou chu. Min atahsan nu ham, atahsan pau ham, themgao lhem nu ham, themgao lhem pa ham chu aga kholtoh gona ahile athoh nomlou tuntun jeng a chu. Amaho tobang hin Pathen adopsang u ahi a, mihem adopsang u chu. Mihem chu Pathen tobang leva nangaito tengle hiche chu milim semthu ho ahi chu. Het ding khat chu, milim semthu ho kiti chu idol worship seh seh hilou pi chu. Pathen sanga mihem khat chu thupi joh a nangaito tengle hichu milim semthu hi ahi. Phatechan ngai uvin. Pathen thu a lampi dih a napui thei ho chu, amaho thuhil chu ngai uvin. Amavang, amaho jeng jong chun ti, phatecha thu phatah tah naseipeh hijongle, Pathen sanga loupi jo leva nagel ding hilou chu. Chujeh a chu themgao lhem kiti ho chun abol u chu ipi ham iti ahile, Jesu Christa adopsang lou hiu chu. Jesu Christa kipana thupha thei ajahna ding hinam, miho Christa a dinga puilutna hinam, ti chu phatecha kholtoh ding hi ahin, Jesu Christa domsang lou, Jesu Christa choisang lou, kipana thupha machalna ding hilou, hiche ho tobang gao thu kiphong jouse chu gao thuphon dihlou ahin, lhagao dihlou a kon ahin, hitobang ho chu itahsan lou diu, tengle jui jong ijui lou diu ahi ti hi kahin sei ahi. Hiche thudol a hi i Pakai Jesu Christa amatah in jong asei ahi. Lhagao Theng natoh chu ipi ham? Ama min dopsangna ahi ti het theina diuvin, Johan sut Kipana Thupha bung 16, chang 14na a kahin sei ding ahi. Ama chun keima eichoi at ding ahi. Ajeh chu kanei chengse chu aman ala a nangho nahetsah diu ahi. Amen. Pakai Lhagao Theng natoh chu ipi ham? Jesu Christa dopsang chu ahi. Tengle Jesu Christa Kipana Thupha hettohsah chu, thudih hetsah chu Pathen Lhagao Theng natoh ahi. Hinla Lhagao Theng hilou, lhagao boh, lhagao dihlou, Pathen min mangcha a gaothu kiphonna ho chun amaho kidopsangna ding, amaho kichoisangna ding chu aphon uva, Jesu Christa dopsangna ding himhim umlou chu. Christa nelkalna joh, Christa dodalna chu. Chujeh a chu Pathen mina gaothu kiphong ahi nai ti mana chu imo tahsan lou diu, imo jui lou diu, imo del lele lou diu ahi. Jesu Christa min kidopsangna hinam? Jesu Christa Kipana Thupha hettohsahna hinam? Christa lenggam machalna ding hinam? Houbung mite khantouna ding hinam ti chu phatecha ikholtoh jing diu ahi. Jesu domsang lou lhagao thuphon kiti jouse chu lhagao dihlouva kon ahi. Hitobang ho chu itahsan lou diu ahi. Abana athum channa a gaothu phondoh, adih ham adihlou ham ti kholchilna lampi chu ipi ham iti ahile, achondan u le agao a nahet ding ahi. Themgao lhem kiti ho le anungjui ho hi alungthim u thenglou, athusei u thenglou, akampau u thenglou, tin achondan u jong thenglou, chuteng le gapha asodoh lou hi ahi. Amaho hi lunghei nomlou, agel khel u, abol khel u, asei khel u chu kihetdoh nom himhim lou, submit kibol nom himhim lou hi ahi. Lhagao mi kiti chun agel khel, abol khel aum ahile, Pathen anga kineosah tah mihem ho anga jong hi, kana sei khel ahi, kana sei val jep ahi, ati jeng chu. Ama vang hitobang ama kithemgaosah, lhagao dihlouvin amanchah mihem ho, gaothu phong dihlou ho hin, abol khel nau, asei khel nau, achon khel nau kiti chu neocha jong ahet nom lou chu. Neocha jong asei khel lou ama ahile, hiche kana sei khel jep ahi, Pathen thu toh kitoh lou jep ma kana pao val ahitai, tia asei nom himhim lou chu. Ajeh chu amaho chun Bible thusei akichat talou jeh u chu. Amaho thusei chu jou hijongle amo dinpi jeng u. Anungjui ho jong hi datmo um tah ahi chu. Atahsan ngal tah jeh uva chu, amo tahsan san chu jou asei jongle atahsan jeh u chu. Chujeh a chu hitobang mihem ho chun Pathen min mang chu jongle tahsan lou ding ahi. I Pakai Jesu Christan jong warning eina pe uva ana seisah ahitan ahi. Hiche chu Matthew sut Kipana Thupha bung 7 chang 15 a kona 16 ma hi imu hi ahi. Hiche chu ihin sim doh diu hi ahi. Pakai Jesu amatah in asei ahi. Kelngoi von kivon a asung lam la ngeihang tah hi themgao lhem naheng uva hung ji ho chu kichih thei un. Amaho chu agao a nahet jeng diu ahi. Mihem in lingpunga lengpi ga alo a, ahilouleh meithai selthulinga theichang alo ngai em? Hiche bang chun thingphung pha jouse aga aphan, thingphung phalou chu aga aphapon ahi. Pathen in thutheng tah simdoh phatthei eiboh peh u hen lang. I Pakai Jesu Christan hitobang mihem ho alungsunga setna dimset, lhagao bohna tohna dimset mihem ho chu, themgao lhem ho chu, apolang u kelngoi von akivon uvin, asung lam u ngeihang tobang ahi, kichat um tah ahi chu. Mi ngainom nom asei diu, mi kipapana ding asei diu. Mihem ho hi themgao lhem ho hin chonset bol puma vangam alutsah gotna chu hithei lel hi chu. Thudih sei ngai hi chu. Mihem kipapana ding, mihem lunglhailhaina ding sei a, mihem achonset puma mo lungmonsah kiti chu Pathen thu doudalna ahi. Chea themgao lhem ho chun lunghei thu seinom hih ve tao. Chonset kisih thu seinom hih ve tao. Hinkho theng man ding thu seinom hih ve tao. Amaho thusei bou chu adopt sang diu ahi. Mi ngainom nom, mi kipapana ding asei diu. Amavang hiche a chu kipuisetna dimset ahi. Hia i Pakai Jesu Christan apolang a kelngoi von kivon a, asunglam ngeihang kichat umtah, pamlam a gavetna bailam tah a gahet thei thil hilou ahi. Chujeh chun kasopite ho, kangailut jeh a kahin sei ahi. Achondan u le agao a nahet diu ahi. Abolkhel nau kihet nomlou, alung u hei nomlou, aseikhel u kigeldoh nomlou, kisemphat nomlou. Hitobang ho chu Pakai Jesu Christan kicheh thei uvin, agao a nahet diu ahi, ati ahin, achondan u le agao phatecha a vetlhah a, chondan thenglou, lunghei nomlou, aseikhel abolkhel kihetdoh nomlou a, kisudih nomlou, ama bou dih kisa, apolang kelngoi von kivon, asunglam ngeihang tobang themgao lhem ho chu itahsan lou diu, chule anung ijui lou diu ahi ti hi athum channa ahin sei ahi. Ali channa a, gao thuphondoh adih ham, adihlou ham ti kholchetna chu, hiche gao thu kiphondoh chun houbung mite atilkhou a, akhansah a, chule lungmonna apeh hinam ti hi ahi. Het ding khat chu lhagao thu kiphong dihlou, themgao lhem ho lhagao thuphon hi houbung mite sahdohna hilouvin, houbung mite chehchaona hiji ahi. Tengle houbung mite lah a hi lungmonna apeh hilou ahi. Lungchehchaona, lunglinglhaona, ahilouleh kichat tijatna ahapeh ahi. Ajeh chu amaho hin a ministry alolhinna diuva mi gih hi ahabol ahi chu. Chuchu nabol le hiti ding, chuchu nabol lou le khati ding, tia mihem hi agih jiu chu. Gih tho a hi kichatsah a amaho gao thuphon chu tahsansah ding ti chu. Pathen thun vang hi chu aseilou hel chu. Pathen Lhagao Theng natoh chu. Pathen Lhagao Theng in mihem ahin manchah tengle ama thuphondoh chu kitilkhouna, kisahdohna, houbung mite dinga, English a kisei chu, to edify, ati chu. Houbung mite khansahna dinga tilkhouna, tengle lungmonna ape ahi, ati chu. Hinla, gao thuphon dihlou ho hin, amaho bou dih kisahna anei u ahin. Mihem chu lungmonsah malah lah a, atijatsah uva, akichatsah u chu. Anungjui atamjo jong hi vetna ahile, kichat tijat jeh a, ajo khat toule chu hu kijui hih hen lang ahile, sapset kichang khan ti. Agao thuphon atamtah jong hi vetna ahile, sapsetna gao thuphon ngen chang chu. Na chuti ahile chuti ding, na chuti lou le chuti ding, na chunga hitobang hi hung lhung ding, thina hung lhung ding, natna hung lhung ding tia, mi hi warning ape uva, akichatsah uva, hitia chu, athu a anunsa jiu. Hinla, Pathen Lhagao Theng dihtah in mihem amanchah teng chule, akam akeh a ahoulim teng mihem in lungmonna, kipana anei ahi. Chujeh a chu amaho bou dih kisa, athusei uva lungmonna umlou, ahilouva le houbung kisahdohna le houbung kisemdohna a kitilkhouna umlou, chehchaona le kikhentelna um, lhagao thuphon dihlou ho chu itahsan lou diu, chule anung u ijui lou diu ahi. Lhagao thuphon dihlou ho chun houbung kiloikhomna hi adeh jiu ahi. Phatechan ngai uvin. Pakai Jesu Christan athisan a ana phudoh, tuchan geiya persecution tamtah ahung chelha a, deh joulou, suhmang joulou houbung chu amahon adeh jiu ahi, anungjui ho jong hin adeh jiu ahi. Chujeh a chu hitobang Lhagao Theng dihtah natoh hilou, lhagao dihlou natoh, lhagao thuphon, houbung mite chehchaona ding, houbung mite suhsetna ding, hitobang chu ijui lou diu ahin, Pathen lekhabun jong hiche hi phatecha Lhagao Theng natoh dihtah chu ipi ham, Lhagao Theng in mi amanchah tengle itobang thu aseidoh ham ti chu ihetna diuvin, Korinth 1 bung 14 chang 3na ihin sim diu ahi. Phatechan ana ngai uvin. Pathen mite hin Pathen lekhabu theng thu kisei hi tola lhahsah louva ngai ding ahi. Lhagao thusei doh vang chun miho khantousahna, tilkhouna le lungmonsahna thu asei ahi. Amen. Mihem chu Lhagao Theng dihtah in amanchah tengle miho khantousahna a tilkhouna thu sei ding bou chu athanom ahi chu. Pathen loupina din sei leng kei jong hin kahet ahi chu. Mun tamtah a Naga ho lah a ahi, ahilou a Adivasi lah a ahi, Boro ho lah a ahi, mun tamtah a hi kana vah le a Pathen thu hi kana lhangsap chu camp crusade ho a. Kakondoh ding tenga kathanopna pentah chu kei kakalson jal a, kakalsonna houbung mite ahung khantou uva, ahung machal theina diuva tilkhou kah kah chu kangah le chu. Miho meidil a sol dinga Pathen in eimanchah hilou chu. Miho samse dinga Pathen in eikou hilou chu. Midang in asapset ho Christa mina phattheiboh dinga Pathen in eisol u hi chu. Hallelujah. Chujeh a chu tunia kasei nom chu ipi ham tia ahile, Lhagao Theng natoh dihtah chu ipi ham, Lhagao Theng in amanchah a thusei doh ho chun ipi abol u ham, houbung mite khantousahna tilkhouna asei u ahin, athusei uva chu lungmonna le lhamonna um ahi. Hitobang thu seidoh lou, ama thusei bou thu a gel a, mi aphatchea warning pe a kichatsah a, Pathen houbung mite suse a pang lhagao thuphondoh kiti chu itahsan lou diu, anungjui hon jong hitobang mihem ho chu najui talou diu ahi, ti hi tunia hi kahin sei ahi. Chule anga channa a, achaina pena gao thu kiphongdoh chu adih ahinam, adih lou ham ti kholchetna lampi chu hiche ahi. Gao thu phongdoh pa ham, phongdoh nu ham chu hilthei hinam, ahilouleh hilthei lou hel ham ti vetlhah ahi. Gao thuphong dihlou ho hin, lhagao dihlou in amanchah a gao thuphon dihlou ho, phongdoh ho hin, amaho thusei bou dih asah u hi ahin, kiletsahna lentah anei u hi ahi. Datmo umtah chu amaho seh ahipouvin, amaho tobang nungjui ho jong kiletsah u hi ahi. A pastor ho jong ajabol talou chu. Amaho sanga lhagao mi masa ho jong ajabol talou chu. Chuchu seida tavang. Pathen lekhabu tuiya themgao ho le solchah ho thusei jong ajabol lou ta chu. Hilthei hilou chu. Amaho hin lhagao a anu le apa dinmuna ding thei ho thumop jong alah nom lou hita chu. Amaho sanga hedan a kingaito hita hi. Khatvei kom le hitobang mihem gao thu phondoh nei ho hin, lhagao dihlou in amanchah a gao thu phongdoh ho hin, Pathen thusei jeng jong hi i asah lou hita chu. Pathen jeng jong chu anop nop a pui agon hita chu. Ajeh chu Pathen lekhabu teng ajabol lou teng u chule, Pathen in ipi asei em ti jong chu anahsah lou hita chu. Chujeh a chu hitobang ama kiletsah a hilthei hilou, aseikhelna le abolkhelna vetlhah ding nomlou. Chuteng le lhagao mi hon, Pathen in anganse pastor ho le lhagao mi masa ho, Pathen thu he masa hon ahilthei lou gao thu phondoh nei ho chu itahsan lou diu ahi. Kicheh tah a kahin seipeh ahi. Pathen Lhagao Theng hi nohphahna lhagao ahipoi. Pathen Lhagao Theng in amanchah ho hi koima kiletsah umlou ahi. Gao thuphong dihlou ho nahet uvam, alungthim uva chapouna kiletsahna lentah anei chu. Kei eihil thei koima aumpoi. Pastor ho musitna lentah anei u. Lhagao mi masa ho musitna lentah anei u. Hiche chu phana lai chu. Pathen themgao Bible a kisun ho jong musitna anei u chu. Pathen in themgao Isaiah amanchah bangbang kei jong eimanchah ahi. Tile va hi lunggel anei u chu. Hilthei hilou, thumop thei hilou ahi. Hitobang hilthei hilou, Pathen lekhabu teng jong jalou, themgao masa ho jong jalou, achung chuna Pathen kicha lou gao thuphon ho chu ijui lou diu ahi. Hitobang ama chang kichehsah a Pathen miten ahilthei lou mihem ho chu ijui lou diu ahi. Pathen lekhabu theng in hiche thudol hi asei hi ahi. Corinth lekhathot khatna, bung 14 chang 29 a, Lhagao thuseidoh ni le thum in thusei hen, chule adang chengsen khentoh hen, ati chu. Vetoh hen. Adehsetna houbunga, houbung upa ho, michingte ho, Pathen mite chun akhentoh diu chu. Hiche Lhagao thuseidoh chu adih hinam, adih lou ham. Lhagao thuphon dihlou ho hin, athuphon u dih le dihlou vettoh ding hi nomlou hel ahi chu. Bible a vettoh ding jong nomlou u. Pathen miman hon avettoh ding jong nomlou. Midang hilna kiti himhim chu alah nomlou u. Amaho thusei chu infallible, sappao a kisei le, jou theilou hel dinga hi agel u chu. Mihem hin o, Pathen in iti man jongle mihem ahi jeh a lhahsamna anei ahi ti het ding chu. Nahet uvam? Mosi tobanga tuchan, tichan geiya Pathen in loupi tah amanchah hi um behseh loupi chu. Pathen ngai tauving. Thil kidang tamtah aman abol. Pathen in ama hi direct nga akou chu. Pathen toh kimuto ahi chu. Meikong akila. Ama tobang ho hi akiletsah ding ahi a, kei eihil thei ding koi nom uvem ti ding dol hi chu. Ama vang hilou hel hi chu. Nahet uvem? Nilhah maimai Pathen in akihoupi mi jong hilou. Imacha helou mihem khat in Mosi hi ahil hi chu. Ahivanga aman athu angai ahi. Pathen in aman dihtah mihem ho akineosah, akineosah hi chu. Koima eihil thei ding aumpoi ti gel malah lah a chu. Nilhah maimai khat in jong ngailutna neitah a ahila, ahile lau chu. Chu het theina diuva Mosi. Mosi hinkho nahet u chu. Kidang tah Pathen in akou chu. Ama tobang leiset chunga tuni chan geiya Pathen in jangpen a kihoupi a, ama khut mangcha a thil kidang abol hi kihe behseh lou lai chu. Ama vang Mosi hi nilhah maimai khat in ana thumop. Thungai tah a la chu. Chuchu nahet theina diuvin Pathen lekhabu theng Exodus bung 18, chang 17 na a kon hin ana sim ute. Phatah chan ana ngai uvin lang. Chang 17 le chang 18. Hichun Mosi nupapan ajah a aseiyin, nathilbol hi aphapoi. Nang jong mipi jong nabon uva nachol lih gam diu ahi. Ijeh inem itile nathilbol hi nang dingin ahahsa behseh jenge. Nangman nachangseh a natoh molso jou ding dol ahi naisai pon ahi. Hijeh chun tun keima kamcheng ngaiyin, keiman nangma lungthim giltah nahil ingting, chule Pathen in jong nangma naumpi jing hen. Nangma mipi thalenga Pathen angsunga nadin ding, chule akithunoh nau chu aboncha Pathen henga nahin polut peh ding ahi, ati chu. Hichea Mosi gathumop pa hi koi ham iti ahile Jethro hi chu. Imacha helou chu. Tahsa lama chun ama dingin aloinu pa hijongle, Pathen toh kihoumat lama chu ama hin imacha hetlou chu. Ama vang ama hin avet lhih jing ahile, Mosi chalo dan chu dih asah lou phat na chu, Mosi, nangin thil jouse nabol hi adih tapoi. Kathusei ngaiyin, mipi ho chu homkhen in, a group a group in. Pathen in, Pathen masanga nang nadin ding ahi, atia ahil phat na chu, ama hin, nang hil ding kahipoi, nangin ipi nahet nam ati lou hel hi chu. Chang 24 na hi ve tavang u. Mosen jong anupapa kamcheng thu chu angaiyin, aman aseipeh chu abonchan abolsoh kei tai. Amen. Hiche chu Pathen miman ho, lhagao mi ho lungthim chu. Pathen lhagao teng dihtah in mi aman ho chu akiheikhel ding teng chapang khat in thudih aseipeh jongle alah jing chu. Ahile, tulaiya, kei lhagao mi kahi, tia kilhagao mi sa. Ken themgao thuphon kanei ti ho hin, ipi na agel u ham? Ibola hiti kiletsah uva hil thei louva um ham? Milham maimai khat hil ding bon, Mose ana um a, aseipeh jouse aboncha abol le, nahil thei diu lhagao a nu le pa a nanei diu Pathen in houbung a nasempeh u chu. Mi ma hi jeh un khatvei kom teng chu lhasam na themkhat khat nei na ve tau. Amavang, kaseipeh nom achaina chan gei, chan gei kasei lou le, nahet thei lou diu ahi. Koi houbung a na um uvam ken kahepoi. Hoi, itobang houbung kiloikhomna na um uvam kahepoi. Pathen thu toh kikal lom lom. Houbung doctrine, houbung a na um ngal lou uva ahile, na um umnau houbung a Pathen in anganse Jethro tobang pastor ho, houbung upa, houbung lamkai ho aum e. Amaho thumop chu la uvin. Hiche houbung dihtah Pathen in Jesun athisan a achohdoh a, ahung kit nikho chan geiya ngah dinga akoi. Houbung mite chehchaona thei ding, houbung mite puilamvaina thei ding gao thuphon jui hih uvin. Hiche gao thu kiphong tapou chu hung lhung be nalai ding hi ahi. Akipan pan pan ahi. Hinla, itobang gao thuphon hung um jongle, patep ding ahi, vetchil ding ahi. Pathen tahsanna le Pathen a ikinepna a kona eipui mang thei ham? Lhagao thuphon ho chu dih hinam dihlou ham ti kholchet jing ding ahi. Pathen thu toh kitoh hinam ti kholchet ding ahi. Tengle abana Jesu Christa adop sanga Jesu Christa toh ikinaisah hinam ti kholchet ding ahi. Athumna a, hitobang thuphon ho achon dan u le agao chu dih ahinam, alungthim u theng nam, athusei u theng nam ti chu kholchil ding ahi. Chutengle houbung mite Pathen tahsan ho dinga lungmonna hinam, chutengle akhanletsah a akhantousahna ding thuhil hinam, ole houbung mite dinga chehchaona ham, lungnohphahna ham ti chu ikholchet diu. Angana a, hitobang thuphon ho chu hil thei hinavam? Pathen mihon ahil thei u hinam? Mi hilna la mi hinavam? Abolkhel u, aseikhel u, kisem dih nom hinavam? Mose banga Jethro in ahil thei ding mihem ho hinavam? Ti hi phatecha ikholto uva, ama bou dih kisa, ama thuphon bou dih sa, Pathen lekhabu thenga thu kisei sanga thupi jo leuva, ama thuphon ngaisang ho chu gao thuphon dihlou ahin, hitobang ho chu itahsan lou diu, ijui lou diu ahi. Tuni nikho a gao thuphon patep dan, kholchil dan ti thu mangcha ihoulimnau ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.